Hello. Pagi jeng gai tabuk bong ni khukte kai khoraksa ni khukte jeng bong ni sinimung jeng saiman lainai pula da jeng khana lainai contestant number 1 bini khukte jeng sinimung khana lainai saiman lainai gang mai dia panai contestant number 1 no kami amat kaksang mo ya payu, ani mungkin Lizariang, apa ni mungkin bela Chandra Das Riang, parang hatir thomok, angke BBMC College ni, third semester opore tu, ani email life ingke teacher, ani hobbies ingke rap, song and dance, kaksang ha. Tabuk seng contestant number 2 bini khukte kai bini sinimung seng saimalanai ang koinai music na tikisa volume kom khai kai bini borong ni khorang na seng khanai mana nei kha khayo music ni volume tikisa kom khai na ang koinai jotona tri bositani hamya mote khaka hamne phayo ani mo dharmitariang ani apani mo pradipriang ani para santir bazar bakafa ang to pore to women's college first semester ani aim life police ni ma ani hobbies listening music and traveling khaksaha Ambai contestant number 2 tau contestant number 3 contestant number 3 ni khukte sing hai sinimung saiman lainai bini bobo jaga ni tei bobor ni phai jatuno tiring bisi ketal ni hai kaham ya karo ani bumong kha komirong riang ani babu di bumong kha pondiram riang ani para ambasa bagmara ang Komolpur College Polo first semester ani even like teacher ani hobbies care dancing and cooking hambai jeng tabuk hai sini lai unai tabuk seng contestant number 4 bini khukte kai bini sinimung seng saiman lai unai ulang apanda kemana kone makan semua okra cakra kayak ani dara bai kayak ani sasabai suna ani paitla hamza mungte kunia khoro ani mungka omishu deborma an babanu mungka obram deborma an kami cakma tikorma khora te ani Women's College third semester puri tongo history honors puri te ani aim in life ka professor te ani hobbies ka dancing and cooking hambai Hambai contestant number 4 Teng sabuk Saiman Laitunai contestant number 5 contestant number 5 bini khukte jeng bini sinimung jeng Saiman Lainai Puilano oro phai manjak phainai jotono no ring bisikital ni ani khapang ni hamjak maya pharo ani mukung kha sunita koloi ani mani mukung kha radharani riang koloi ani para angka South Santi Bazar ang tabuk Tripura University of third semester MA khai tongo pori tongo ani MN live angka teacher ungani ani hobbies angka listening music and traveling hambai Hambai contestant number 5 tabuk seng Saiman Laipunai contestant number 6 haikai seng bini khukti bo sinimung bini sinimung Saiman Lainai jotono ting bisikutani phayama phane rono khaksama ya phayo ani mukhe kolpunari ang soi tongo ki bala Komolpur College bi third semester puri tongo
Ani para ka amba sadolai Tripura wa ani life ungka teacher angka ani office ungka angkai cooking and dancing dotono khatsa ha Hambai contestant number 6 जों tabuk Simon Laifunai contestant number 7 contestant number 7 ni khupti sing hai sinimung Simon Laifuni Khulumbai kha jotona oro phaimanjak phainai joto okra chakra tai adi sak chalai rogo puila no bisi ketalni hamjangma tai khakjangma yapharo tai bele ke hambai mariwa oro phai manjak phaima bagui ani mung ke hena deborma ani babani mung dinadayal deborma ani kami cholengta dalai Tripura long tribal subdivision ang tabuk cholengta class 12 school class 11 bioscience rote pori tongo ani in life ke doctor ani hobbies ke dancing acting music traveling hambai jatna Hambai contestant number 7 tabuk sun hai sinimung khanalai biunai contestant number 8 ni khupti sun bini sinimung Simon lai biunai Khulumbai kha jatona na ani mong Jasmine Deborma ani kami moina maduranta para ang sinumi dango tabuk Tripura University ni amateur semester ani emen lai bungka ang khoraksta purungai no muchungo tai ani muchungma rok engka ang ketal bai abrok bai malai ko rok sana muchungo hambai jotona no tabuk sun hambai contestant number 8 tabuk contestant number 9 sun contestant number 9 ni khupti bo bini sinimung Simon lai nai Poilano khulumkha oro joto phai manja phaine ani okra jakrate ani sakchalai rongno bo jotono clean bisiketal ni khaka hamte chibai afaro ani mung hingke khamini Deborma ani babani mung Ajay Deborma ani mani mung Borjanti Deborma angpori tongo MTV wo bioscience na hare ani kami hingke moinama Arjun para ani hobby engkha singing te borokno shakhamya nainani hospital ani emin lai kha doctor jotona khulumkha Hambai contestant number 9 tabuk sun hai sinimung Simon lai binai contestant number Paika contestant number 9 over the last tharigai जों खरकसा kai himi tharan bagang koinai chini ni ministry gnai contestant rokno खरकसा kai himi tharan ni bagai angkor tharan bagang koinai